bali abangir manipod mo kani Idol Isaac ni Idol Lore. Okay, so dito mga rad report sa manipod tinamotoy biyang kapunta dagiti indigenous people iti Nueva Era Ilocos Norte nakipagpaset iti regional conference iti mismong pharmacist tayo dito Ilocos Norte. Ato man report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dayaw na bisita wag kami. Maragsakan dagiti grupo ti IP Sueno Indigenous People of Nueva Era anang ipasindayaw ti kultura da ating yan iti sangwanan dagiti pharmacies manipod iti nagduduma region iti Northern Luzon kuna ni Mrs. Rebecca Bugayong ken Mr. Dario Mablay opisyales nga IP iti Nueva Era nga agyamyaman da kalpasan nga isuda ti napili tapno agpabuya iti sikat at dek dance ken inlaod dance imbatad da asa anda aninamnama ang may pabuya da daytoy. Sir, agyaman kami iti panangitedyo dito agundaway para kada kami nga IP iti Nueva Era Ilocos Norte ket nakaragsak kami numan pay adayo iti naggapuan mi ken gapo dagiti ibagbagada nga makunpon nga tribo ket naragsak kami unay ta adu nga tribo ti ada ita dito Ilocos Norte kang ronan na iti entero nga Pilipinas ket agyaman kami iti tada kami iti napili nga umay ag-perform itata ken nang i-showcase da ito salami akasting diyan iti Nueva Era, sir. Sir, ano ti mariknam sir? Nagpaiso na sir, nakaragrag sakak ta na ito'y makunang nga tribo IP iti Nueva Era ket na-recognize naglang iti amin nga agtuturay binigbigda na ito'y kasla pangrunan na iti kultura iti IP iti Nueva Era. Mainaig iti daytoy ket mangnamnamada a makita pa iti